na guys, ladies class first heat. Ladies class first heat. Ayan na, bitugan mo ito. Oy, Sophia Naparan, nakuna. Kasunod si Yaye, Sel Magana, Jenny. Oh, si Jasmine mga idol. Banatol. Sophia Naparan ng una, ladies class. Pangalawa, Yaye. Lizelle Bagayna. Ayan, Banatol. Ladies class. Grabe na mga idol. Mga babae ni mga babae. Sophia Naparan ng muna Alaka. Pangalawa, ayan na. Little girl, Yayi. Giselle Bagayna, Jenny, Jasmine. Grabe mga idol. Banat! Grabe si Yayi, little girl, oh, pangalawa. Pangatlo, pinakamaganda sa sa Claveria mga idol. Si Lizelle Bagayna o si Joselle Bagayna. Ang pinaka-sexy sa Initaw, Gitagom bala, Gitagom. Si Inday Jenny. Og napod si Jasmine mga idol. Checker na agad, white flag. White flag pa, white flag. Wala pa. Ayan, Sophia Naparan na muna guys. Kadua si Yayi. Gloria. Giselle Bagayna. Giselle Bagayna. Inday Jenny o si Jasmine mga idol. Nakabanat. Supportive guys si Idol Cham sa Burao si Billy you. Natin nila mga ladies. Supportive kasi sila silang lady riders. Banat tala. Gamay ito, ikaduha kayo siya, no? White flag na. White flag is waving, guys. White flag is waving for Idol Sophia Naparan from Bukidnon. White flag is waving for little girl Jasmine. Lizelle Bagayna, Giselle Bagayna. Wow, Inday Jenny, go Inday Jenny. O si Jasmine ni Gloria. Si Jasmine guys, pangalawa si Jasmine. Gamay kina guys ha. Kadua. Oy! Ika na. Banat Jas. Hala, napalungan si Inday Jenny. Banat Inday Jenny. To the rescue agad si si Idol Billy you. Okay, checkered flag. Checkered flag mga lods. Ladies class first heat, checkered flag for Idol Sophia Naparan from Bukidnon. Ayan na. Checkered flag again. Checkered flag for little girl Yayi Gloria. Ang si Lizelle Bagayna from Huru-Huru Racing Team. O si Joselle Bagayna mga idol. Ay, ayun na. Pang-apat, pang-limang. Pang-lima. Ay! Inday Jenny! Pang-lima. At pang-anim si Inday Jasmine. Gloria.